seguimos con el video, ya que mi prima otra vez va a hacer. ¿Ten prima? Seguimos con el video. Ahora que es mi con prima va a hacer cerillo. otra vez. Ahí te la agarro. Va a ser con cerillos. Ahora a ver qué pasa. Es cierto. ¿Qué pasa, raza? Bueno, casi no sabía porque mi tabla no tiene flash. Aquí está Fátima. Vamos a ver lo que está grabando. Fátima, pues las estamos grabando. ¿Qué? Voy. Estamos grabando los mismos, las tres. Estamos viendo una fogatita. Y estamos grabando videos. Esa es mi prima Samantha. Ese no se ve. Con puros cerillos. Ya, con ese. Ten cuidado, Leslie. Ah, la verdad. Ya no hay nada de cerillos. Ahí están. Estos son. Esos son los cerillos. Acá hay más cerillos. Quedan unos dos. ¿Quién los quitó? Chápalo. No sé. Chápalo, bueno. Pero aquí tenemos dos cerillos. Esos. Vamos a alumbrarle a mi primita, Ashley. Esos que se ven Estos si los pisan no pasa nada. ¿Qué dijiste, prima? Que estos si los pisan no pasa nada. Ok, muy bien. Ay, me quemé. Bueno, si lo soplan, pues... ¡Se ve la lumbre! Ahí tenemos los cerillos. Pero no pasa nada, chicos. ¡Wow! ¿Y eso pasó? Ay, eso va a la fogata. ¡Una fogatita! Ok, chicos, hicimos una fogatita bien chiquitita. Pero esta es ¿Cómo de se meten cerillos. los dos? Esperen, chiquitos. Ok, acá. Ponla si quieres. Ponla, no pasa nada. Y agárrala. Ponla. Agárrala ese cerillo. Ah, bueno, te vas a quemar, Fátima. Ahora vamos a realizar una bengala. No, estás loca. ¡Ah, la torre! Miren, se me ocurrió algo. ¡Ah, apágalo! ¡Apágalo! ¡Viene un carro! Bueno, Eso fue todo lo que pasó. sí, eso fue todo. Y pues, alumbrado para que se vea esto. Para que se vea esto. Y esto es todo por hoy. Mi prima se quemó, no sé si puedo mostrarlo. Mi prima se quemó mucho, o sea, un poquito. Y esta es Fátima. Adiós. Bueno, espero que les haya gustado y adiós.